Luí tú an sin go bhfuil idir 6,000 agus 7,000 Tithe Folmha in sna Gaeltachtaí I lig. Ach cad iad na Gaeltachtaí leis an méid is mó Tithe Folmha agus bhfuil catíag bhfuil an fhadhb chomhalc in sna ceantair sin dar latsa. Well, idir chunal go háirithe tá go leor teach folmháin in Gaeltacht dúnanáil. Tá 1,500 teach saoire in Gaeltacht tíor chunal agus 2,100 agus 10 teach folmh. So breis na 6,000 teach a bhfuil folmh Gaeltacht tíor chunal. Now, in mhó tá sé donna go leor cé nach bhfuil Gaeltacht chomór le Gaeltacht dúnanáil. Tá 1,300 teach folmh idir teach saoire agus teach folmh in Gaeltacht mhó. Agus tá sin just idir acail eras agus tuairbhicéadaí I ceantair beag. Níl an aib chu donna sin in ngáileamh is atá sé an seachtó I dúnanáil ach tá sé donna go leor I círí chomáid. Agus sa bhí agus Portláirge níl se donna. Agus Beidir an tionchar smó atá na figurí seo ná go bhfuil an áit gar de cahar mór nó baile mór. Mar hampla Portláirge sa rain níl an méid sin folmhaíocht an mar go bhfuil dún garbhán an, beidir go bhfuil tá níos mó fostaíodh agus rudaí ar siúil an scéal céine ag ngáileamh tá cuidir smó de Conamara tá siad gar ó cahar na Gaillimhe tá sin an taistil amach tá fostaíodh an. So sin cúiseáin agus beidir go bhfuil tionchar ag na cinehí déanta ag na cóirla contaíochtaí cad pleanáil agus mar sin de tóga go leor teach saoire círí mhó agus dúnanáil. Níor thógó an méid sin teach saoire Gaillimh agus beidir gur sin an fáin nach bhfuil an méid teach folmháin inis. Nis tá tosa in san fást le 8,000, 9,000 ó mar sin de. Mar sin cavíid nó an bhfuil mór an daoine ó hin atá teach folmh in san Gaeltachta ail agus a chóirú a dhéanamh agus atá bogu isteach. nó beidir luirlam faoi roinnt na deas scéaltaí atá nó na scéaltaí rathúla ó thaobh daoine atá bogu isteach I deach a bhí folmh. Ja, tá go leor scéalta rathúla. An rud faoi an próses go háiríonn nó tá daoine ag dul tríd na scéim Joontas na Tithe Folmha agus Joontas na Tithe Treige. Tógann sé blianta. Thusnaíonn siad ag caint faoi nó ag smaoinú faoi teach ceanna nó teach áil ó winter agus achcóú a dhéanamhar. Ach seans go dtóga sé hartar idir gás trí bhliain ó tús go dtí dearg an próses sin. So tá sé deachar an dul chun cinenne eáil, beidir go gaiith tú 60 siar agus féachar cúpla bbliain ó chéile. Ach os a thosaí na scéimena Joontas sin tá 500 agus 50 cadaithe sa Gaeltacht. Fórmhór acu sé siúd tíor chunal tá 300 agus 30 hin dúnanáil. Now as sin tá thart ar 10 faoin gcéad íochta so tá siad críochnaithe. So léirn sin go bhfuil breis na 300 teach in úsáid inis sa Gaeltacht nach raibh an úsáid 3 bhliain ó hin. So tá sin now na scéalta a chuala mé tá go leor tá an seo an acail tá daoine ina chónaíán inis ag tógá chláán an seo áit nach bhfuil teachar bit ar fáil tá daoine tá beirt gá chláán in aithne go bhfuil a thuí tríd an prósa sin agus bhfuil tógla a chláán an seo in acail agus thuúla mé go leor scéalta ó Conamara agus ó círí freisin agus tíor chunal ó daoine thuí tríd prósas na scéimena agus na Joontas fuair an Joontas agus an táin ré agus tá siad ina chónaíán inis. So tá go leor scéalta rathúla agus tá muid géirí níos mó daoine a sprágadh chun iad úsáid ná inis. An rud atá le feiceáil inis go bhfuil go leor dus na tí a bhfuil éasca tá siad sin a bhaim inis agus tá sin tosnaí leis an prósas agus inis tá cinál tá níos mó outreach ag tastal tá ag scapún scéal dus na daoine beidir nó húnéirí tí follow sin a bhfuil beidir nach bhfuil ina chónaí sa ceantair nó nach bhfuil ina chónaí sa tír
agus agé na daoine sinna sppragu chun a teatha úsáid agus é chur fáil. I bailach éigen dhéal nó é chur a cíos a ríis. So tá sé ionta go bhfuil daoine ag baint leas as na Joontas ach inis tá níos mó ag tastal, tá níos mó daoine ag tastal agus únar tí follow ag tastal. Agus na daoine a aon na Joontas seo le teach folamh a chóirú ins na Gaeltachtaí, an bhfuil go méo antseanga Gaeilge acu nó an cuma? Níl éon chuníilteanga leis an Joontas sin. Tá sé mar an ggéine sa Gaeltacht is tá sé tíh muoit an Gaeltacht agus farir níl éon chuníilteanga agus sin an fá go bhfuil an obair pobl chotábhata go bhfuil mar caiimiid cinenne tá aithrí meán ag tastal ó thaobh tithíochta sa Gaeltacht mar caiimiid chun ar deanga chun bheo mar tá daoine ag díal teach duine nach bhfuil Gaeilge acu nó a chuirte ar fáil cai sé túsáte a thuirt a daoine le Gaeilge tá sé